Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Vayana Chunga, koma poyamba nayi mitu yake. Mlingo wakusiyana kwa malonda akatundu oyitanitsa kunja ndi katundu yemwe dziko lino limatumiza wakwera ndi 1.1 trillion kwacha. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula bungwe la ADMAC kuti litumize chimanga m'misika yake yonse. Mulipoti lathu lapadera, mtolankhani wathu Sam Kalimira akutitengera ku chipatala chaching'ono cha Mzokoto komwe anthu akulondera okha mankhwala kuti asabedwe. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Katundu oyitanitsa kuchokera ku mayiko akunja ndi katundu amene dziko la Malawi limatumiza ku mayikowa wakwera kufika pa ndalama zokwana 1.1 trillion kwacha mukota yachiwiri ya chaka cha 2024. Mlingowu wachoka pa 866 billion kwacha mukota yoyamba ya chakachi malingana ndi ripoti lomwe banki ya reserve yatulutsa. Poyikirapo ndemanga nduna yoona za malonda Sosten Gwengwe yati dziko lino likuyenera kuti lizitumiza katundu ku mayiko akunja yemwe azigulitsidwa pa mitengo yokwera osati kumangodalira katundu wochokera ku ulimi kokha. Benedetta Chiwanda wadzandilipoti. Ripoti ya banki yaikulu mdziko muno ya Reserve Bank of Malawi laonetsa kuti kusiyana kwakukulu pa malonda a katundu yemwe dziko lino limayitanitsa kuchokera kunja ndi yemwe dziko lino limatumiza kukagulitsa kunja kwakula kamba ka katundu ochuluka amene dziko lino likumayitanitsa kuchokera kunja poyerekeza ndi amene likumagulitsa kunjako. Polankhulapo nduna yoona za malonda a Sosten Gwengwe ati dziko lino likuyenera kuchilimika pomatumiza kunja katundu yemwe adzigulitsidwa pa mitengo yokwera ndi kubweretsa ndalama zochuluka ku dziko lino malo momangodalira mbewu zakumunda zomwe zimagulitsidwa kunja zikakololedwa. Koma Agwengwe anawonjezera kuti dziko la Malawi likuyika chidwi pa ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso za migodi zomwe zili ndi kuthekera kochulukitsa ndalama zimene dziko lino limapeza kudzera mu kutumiza katundu kunja kwa dziko lino. So ngati dziko tikuyenera kuti tichoke komadalira nandolo kuti atipatsa ndalama zogulira mafuta, because ma import amene tikuyitanitsa ngati dziko ndodula kwambiri. Tikamba za ma electronics, tikamba za fertilizer, tikamba za mafuta ndi zinthu zodula kwambiri, ndipo chifukwa zimagulidwa so $dollars ndi mmene kwacha ilili zikuoneka kuti ma imports atha kukwera mofulumira kwambiri. Ndipo poyikirapo ndemanga katswiri pa nkhani zachuma Edward Chilima wati kukula kwakusiyana pa ndalama zimene dziko lino limagwiritsa ntchito poyitanitsira katundu kunja ndi zomwe limagwiritsa ntchito ndi zomwe limapeza likagulitsa katundu wake ku mayiko akunja ndi chidziwitso chakuti ndondomeko zomwe boma linakhazikitsa pofuna kuchepetsa mlingo wa katundu yemwe dziko lino limagula kuchokera ku mayiko akunja sizikugwira ntchito kwenikweni. Koma ndi vuto lalikuyambira kalekale. So zofunika zimene zikuchitika panopo zofuna ngopanga motsindika kuti minatipeze ma areas amene tingawapanga export katundu mabweretsa katundu abaza kunja monga gawo zalikira mining. Ripoti ili likuyang'ana malonda omwe dziko la Malawi linachita kuyambira mwezi wa Epulo kufikira mwezi wa Juni chaka chino. Malipoti a bungwe la National Statistics Office akusonyeza kuti mwezi wa Epulo kusiyana pa ndalama zomwe dziko la Malawi linapeza pogulitsa katundu ku mayiko akunja ndi zomwe dziko la Malawi linagwiritsa ntchito pogula katundu kuchokera ku mayikowa ndi kwa ndalama zokwana 318.4 billion kwacha, ndipo mwezi wa Meyi ndalamazi zinali 417.7 billion kwacha, pamene mwezi wa Juni chaka chino ndalamazi zinafika pa 407.8 billion kwacha. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula bungwe la ADMAC kuti litumize chimanga m'misika yake yonse ngati njira imodzi yochepetsera njala. Mtsogoleriyu wayankhula izi pamene ali ndi zochitika zosiyanasiyana m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Innocent Kalikokha walemba ripoti limene wawerenga Isaac Salima. Poyankhula kwa anthu amene adasonkhana pamalo ochitira malonda a Sojeni m'boma la Nsanje, Chakwera anati alamula bungwe la ADMAC kuti lionetsetse kuti chimanga chipezeke m'misika yake kuti anthu adzichipeza mosavuta. Pasali yense amene akhoza kukhala ndalama yokagula ku ADMAC, koma ndifuna kutsimikizirani kuti
chimanga chipezeka sabata lomwe lino. Komanso chifukwa chakuti nkhani ya njala ndi ya chaka ndi chaka, kuno tili kupanga project yayikulu kwambiri imene ithandize ndi ganizo lija lokhala ndi mafamu akuluakulu. mtsogoleriyo anati akudziwa za vuto la njala limene lakhuza anthu ambiri mdziko muno, kotero kuti bungwe la adimaki lionetsetse kuti lasekulanso misika yochuluka maboma onse mdziko muno kuti anthu azipeza chakudyachi mosavuta. Achakwera ananenanso kuti alamula bungwe la dodima kuti lipereke chakudya kwa anthu amene akhuzidwa ndi njala mdziko muno. Sabata yatha nduna yoona za ulimi mdziko muno a Sam Kawale adalengeza kuti misika ya adimaki ayisekulira sabata ino. Mtsogoleri wa dziko lino adali ndi tsiku lotanganidwa pamene adayamba ntchito zake poyendera malo a ulimi wa ziweto a AR Isakato Ranch kwa Ngabu mboma la Chikwawa. Kenako mtsogoleri wa dziko linoyu anapitirira mmuzi wa Nguluwe kwa mfumu yaikulu Mbenje mboma la Nsanje kumene adakakhazikisa ndondomeko yachisanu ndi chinayi ya MAREP. Achakwera adayasa magesi pamene ndi woyamba kuti mudziwu ukhale ndi magesi. Malingana ndi amene amayang'anira ntchito yopereka magesi ku midzi, kunduna yoona za mphamvu mdziko muno Francisco Chingoli adali mboma la Nsanje muli malo okwana 13 amene awayelekeza kuti apindule ndi ndondomeko ya MAREP. Mtsogoleri wa dziko linoyu kenako adakachitanso zokambirana ndi akuluakulu oona za maphunziro komanso ena ochita za malonda ochokera maboma a Nsanje komanso Chikwawa. Mabungwe ena omwe saboma abwereza kufunika kuti aphungu akunyumba ya malamulo azichita zinthu poyera pagwiritsidwe ntchito ka ndalama zothandizira ophunzira osowa zimene zimakhala mthumba la Constituency Development Fund CDF. Izi zikudza pamene makolo ena opeza mochepekedwa akusaka ndalama zolipira maphunziro ana awo ku mabungwe komanso kuzera ku nyumba zofalitsa nkhani pamene pasala sabata imodzi ndikuti teremu yoyamba ya chaka cha maphunziro cha 2024 mpaka 2025 iyambe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency awereka mbandira ati ndikofunika kuti mwazina aphungu akunyumba ya malamulo azichita zinthu poyera pogwiritsa ntchito ndalama zimene zili mthumba la CDF pofuna kuonetsetsa kuti ophunzira osowa azithandizika. Akambandira anati ndondomeko yothandiza ophunzira osowa pansi pa thumba la CDF imakumana ndi vuto lakusowa kochita zinthu poyera pakapezedwe ka ophunzira oyenera kupindula ndi thumbali zimene zimapangitsa kuti pazikhala nkhawa yochita chinyengo pothandizira ophunzira osowawa. Pogwirizana ndi akambandira, mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe anati ndikofunikanso kuti adindo aphunzitse anthu ambiri za mmene thumbali limayendera ndi cholinga chokuti ana osowawa adzipeza mwayi wopindula ndi thumbali. Poyankhulapo pa izi, wachiwiri kwa wapampando wa komiti yoona za maphunziro ya kunyumba ya malamulo a Ephraim Naeja anati kuchepa kwa ndalama zimene zimayikidwa ku ndondomeko yothandiza ophunzira osowawa komanso kukweza kwa mtengo wolipirira maphunziro msukulu za sekondale ndi komwe kukupangitsa kuti ndondomeko yothandiza ophunzira osowayi isamayende bwino. Amene amalipidwa ndi basali ya CDF masukulu ambiri anambiri anathamangitsidwanso pachoti ndalama ichinangoonera amene akulipira first term and second term. Third term ma MP ambiri anayipira kulipira pa ndalama inatha pa njira. Ndiye nakakondwera kuti imene titengewa advantage imene tili ku parliament ikweze fike pa 10 million. Pakadali pano ndalama za mthumba la CDF zili pa 200 million kwacha ndipo ndalama zokwana 5 kwacha pa 100 kwacha zilizonse muthumbali zimapita ku ndondomeko yothandiza ophunzira osowawa. Ngozi zapansewu zokwana 416 ndi zimene zachitika mwezi wa August wokha, Malawi Police yatero. Chiwerengerochi cha ngozi izi ndi chokwera kwambiri poyerekeza ndi chaka chatha pamene ngozi 391 ndi zimene zinachitika mwezi ngati omwewu. Wachiwiri kwa oyankhulira wa polisi mdziko muno Ahale Namwaza wati izi ndi zokhumudwitsa kwambiri. Keren Apollo ali ndi zambiri. Pangozi zokwana 416 izi, anthu okwana 163 ndiwo omwe adamwalira
chiwerengero chomwe chakwera kwambiri poyerekeza ndi anthu 65 omwe anamwalira mwezi wa Agosti chaka cha 2023. Anthu 365 avulala mu ngozi za chaka chino, zomwe zatsika pang'ono kuchokera pa 367 poyerekeza ndi zimene zidachitika chaka chatha. Anamwaza anati ngozi zambiri zitha kupeweka ngati anthu atamatsatira malangizo apansewu. Tikaonetsetsa zifukwa zina zimene zikukolezera ngozi zapansewu, mukhoza kuona kuti ngozi zambiri izi zimakhala ndithu zopeweka, koma kuti vuto limakhala mwina anthu ena amene akamagwiritsa ntchito nsewu uja safuna kutsatira malamulo apansewu. Mukhoza kuona mwina kuthamanga mosasamala, kudutsa magalimoto ena mosasamala, komanso kudzadzisana magalimoto muja, komanso mukuonetsetsa anzathu ena ambiriwa amene amakwera njinga za moto amakhala kuti sanaphunzitsidwe bwinobwino, ndipo akamayenda pansewu paja chimakhala chiopsezonso kwa miyoyo ya anthu ena amene akugwiritsa ntchito nsewu uja. Mawu ake a Busta Itika, oyang'anira chitetezo wa bungwe la oyendesa galimoto mdziko muno la Drivers Associations of Malawi, avomerezanso nkhawa za anamwaza, koma iwo atsindika kuti apolisi nawonso ali ndi vuto pa nkhaniyi. Amene wanso ntchito yawo mbali inanso athandizirapo chifoti tikutha kuona kuti driver ena amachita kukonzekera mulandu, kukaulipirirato mulandu ndikumapitiriza ulendo wawo, kukumana ndi law enforcers pansewu po aonesa mwina mulandu umene aulipira kale, koma chifoti asankha chisankho chophwanya lamulo chifoti alipira mulandu, ngozi zikuchitikanso pansewu pa. Ngakhale chiwerengero cha anthu omwe amwalira pa ngozi chakwera, ngozi zonse kuyambira mwezi wa Januwale kufika Juni chaka chino zinali 2,124 zomwe zatsika poyerekeza ndi 2,627 zomwe zidachitika mu nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Phungu wa chipani cha Malawi Congress Party wa chigawo chakumvuma kwa mzinda wa Blantyre John Bande walengeza kuti azayima payekha pa chisankho chimene chichitike chaka chamawa. Abande analowa mchipani cha MCP chaka cha 2020 atapambana ngati phungu oyima payekha. Isaac Salima akufotokoza zambiri. Abande adapambana ngati phungu oyima payekha pa chisankho chimene chidachitika chaka 2019 ndipo kenako adalowa mchipani cha MCP. Abande asimikiza za nkhaniyi ponena kuti chaka chammawa ayima pawokha. Iwo sadafotokoza chifukwa chimene achitira ganizoli. Amene amayankhulira chipani cha MCP a Jessica Bwira adapempha nthawi asadayankhepo pa nkhaniyi, koma amene amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno a Victor Chipofya adati Abande mwina nkotheka kuti akulingalira pa zimene zidawachitikira mbuyomu pamene adapambana ngati phungu oyima payekha. Choyamba nchokuti iwo amagwirisira ntchito mphamvu zomwe malamulo akulu a dziko lino amapatsa kuna kuti akhoza kulowa chipani china chilichonse nkuchituluka chipanicho mmene angafunire. Komanso mwina kuganiza kwina John Bande mwina aganizira mmene zinachitikira 2014 pamene anali phungu wa chipani cha Peoples nthawi imeneyo. Chomwe chinakhala ngati kuti mphamvu zamba kucheperako popita kuchisankho chifukwa cha nkhani zambirimbiri zomwe zimatuluka nthawi imeneyo. Andi ngakhale iwo a John Bande anthu amafunabe, koma chipani chomwe iwo amayimirira ndi chipani choti anthu samachifuna. Abande adalowa mchipani cha MCP adawasankha ngati wachiwiri kwa nduna yoona za madzi ndi ukhondo, koma iwo kenako adawachotsa pa undunawu. Tipitiriza kupasani nkhanizi tikatha kuonera izi. Sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm.
So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Sikomota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantle. Zolembera za Bantle zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, write miles with a smile. Popitiriza nkhani zathu, mchitidwe wokuba mankhwala mzipatala za boma ndi vuto lalikulu mdziko muno, koma anthu ena akulumphi anathana ndi mchitidwewu. Malingana ndi mtolankhani wathu Sam Kalimira, amene anapita ku chipatala chaching'ono cha Mzokoto komwe anthu akulondera okha mankhwala ndi nyumba yosungira mankhwala kuti asabedwe. Iyeyo anapeza zambiri ndipo akufotokoza motere. Dziko lokongola adakumba bwino mapiri ndi nyanja chigwaja cha Leonard Khunga yemwe zaka 28 wakagwira ntchito ya ulonda pa chipatala chaching'ono cha Mzokoto boma la Rumphi kwa zaka zokwana zitatu. Iyi si ntchito yolembedwa ndipo amangogwira modzipereka kamba kuti salandira kena kalikonse. Khunga yemwe ali certificate ya form 4 sadagwirepo ntchito kuna kulikonse, ndipo chidwi chake chilipo kuti mankhwala pa chipatala atetezedwe. Tinamutsatira ku nyumba kwawo komwe ndi mmodzi mwa vitanda kwa mfumu yaikulu Mankhunikiira, ndipo tinakampeza iyeyu yemwe amakhala ndi mayi ake. Inali nthawi ya nkhumaliro koma ndakampeza iye ali chigonere kamba kuti usiku amagwira ntchito. Chipatala chija ndi chathu, nanga si chinthu chija ndi chathu, ndi nangotenga ngati da anthu mankhwala akamasowa sizimakhala bwino. Ndizitandisa community ndife anthu ovutika, ni momwe government ilili zimapezeka kuti mankhwala amabwera pa facility paja ochepa, ndi nangopanga chisankho kuti ochepa omwewa tizikapanga cha tizikawa kuwapanga care. Chomwe chimampweteka kwambiri iyeyo nchonena kuti anthu amamunyoza ndipo ena amayankhula kuti akugwira ntchito yomwe akuti ilibe malipiro. Chomwe chimamulimbikitsa iye nkuona kuti anthu kuderali akulandira mankhwala bwino ndipo mankhwala awa sakubedwa konse. Teteza mankhwala kujako ngati dotala akupita kuti imwe akatenge mankhwala uja patient amulembera timapitira limodzi muchama makina ngasidi amasunga ndiwo ndiye sangabwere pajapo kuti angobwera iye kubwera kuzatenga mankhwala without fail osaziwa iye amene akuti tonse tiziwe ngati pali patient apita akatenge. A Silence Mkandavire omwe amachokera mudzi mwa Vina kuderali akhagwira ntchito ya ulonda modzipereka ndi Akhunga kwa zaka zokwana ziwiri. Iwowa akuti sadzayiwala pomwe chitsulo chidabaya kuphazi akugwira ntchito usiku wa tsiku lina. Nali siku linaleka kunali nthawi ya mvula ija nde kunabwera patient nde paja ife timamva kuwawa chifukwa tilibe ma safety boots, tilibe mvula ikugwa ma raincoat tilibe, koma kuti tiyende mutiitane doctor makaya kunyewa mbuye ikugwa nde chiso chinanibaya kumwendoko nde navulika kwambiri ndi chirondacho. Komano iwo akuti sadakhewe maganizo oti asiye kugwira ntchitoyi kamba kuona kuti akuzindikira kuyipa kuona kuti pa chipatalachi pakhalipo panda mulonda
yemwe aziteteza mankhwala ndi katundu wina. Pachipatala pano pakapezeka kuti mwina palibe mulonda olo gadi zinthu zikoza kusowa ozo zikoza kusokonekera abale athu mwina akadwala zikoza kutivutanso kuti mwina akamwalira chifukwa choti ifeyo sitinazipereke kuti tithandizire community yathu. Wapampando wa komiti ya zaumoyo pa chipatala ching'ono cha Mzokoto Aaron Nyirenda anati adaganiza zolemba alonda awiri akuderali ataona kufunikira kuona kuti mankhwala atetezedwe pa chipatalachi. Iwo anena kuti chipatalachi mbuyo chidayenda alonda olembedwa ndi boma okwana awiri koma wina adapuma pa ntchito ndipo zakhala zikupeka chiopsezo pa mankhwala. Mulonda wathu ndiyo amagwiranso ntchito kwambiri chifukwa ndi mwini katundu wapano ndi wa community talembaso wa community iyo akuonera kuti ngati asowa ndi kuti iye ndi kuti chasoweka ndi iye chifukwa katundu ndi wa community. Iwo anaonjezeranso kuona kuti chipatalachi chili pa ubale wabwino ndi wogwira ntchito pa chipatalachi kamba kuona kuti kalikonse kamachitika pa mbalanganda makamaka akalandira mankhwala ndi kagwiritsidwe ntchito ka mankhwala. Mkulu wa chipatala ching'ono cha Mzokoto Lindizikani Mwangonde anena kuti chipatalachi palibe mbiri yakubedwa kwa mankhwala. Iwo anaonjezera kuona kuti pa chipatalachi sipanavekepo mbiri yokangana pakati pa anthu ogwira ntchito pa chipatalachi kamba kuona kuti ngogwirizana. Ngati chipatala ubale wabwino pakati pa ifeyo ndi community umathandizira kuti community ikhale ndi chikhulupiriro pa ma service athu amene timakhala nawo pa chipatala pano. Komanso imathandizira kuti community izitengapo mbali pa ma projects athu amene timakhala nawo pa chipatala pano. Mfumu Vitanda yakuderali imene kuti anthu kuderali amakhulupirira kuti katundu wa boma anthu akuyenera kukhala ndi umwini ndi cholinga china kuti adzigwira ntchito yomwe ndi yofunikira. Thandizo boma likatipa tumizira mankhwala amene aja akafika pa chipatala ndi oti aliyense athandizidwe nawo. Ndiye tinaonesesa kuti zimenezi zingatheke bwanji. Ipo ifenso ngati anthu akumuzi titengepo nawo mbali yoonesesa kuti mankhwala akabwera pa chipatala agwire ntchito yake imene abwerera osati azipita kwina mwina kubedwa ndi anthu ena. Ripoti lomwe adatulutsa apolisi yoonetsa mmene agwirira ntchito yawo ndi apolisi anzawo ku mayiko ena makamaka omwe ali mu SADC ikuonetsa kuona kuti nkhani yakubedwa kwa mankhwala ndi yakulu kwambiri m'dziko muno. Iwo anena kuti pafupi boma lililonse kuli nkhani zokhudza kuti mankhwala akubedwa ndipo ambiri omwe amagwidwa ndi anthu ogwira ntchito ku chipatala. Wapampando wa mabungwe omwe si aboma omwe amalimbikitsa kuona kuti mankhwala azipezeka mzipatala za boma mopanda mavuto la UHCC a George Chobe anena kuti zomwe akuchita anthu ozunguka chipatala cha Mzokoto Kurumphi zikuonetsa kuti akuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi kubedwa kwa mankhwala komanso katundu wa chipatala. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za umoyo a Malangizo Mbewe anena kuti kutsatira ndondomeko yomwe undunawo adayikhazikitsa yoonetsetsa kuona kuti anthu azigwira bwino ntchito ndi ogwira ntchito pa chipatala ikuthandiza kuona kuti mankhwala atetezeke ndipo imaona mmene mankhwala amagulidwira kutengedwa kwake komanso kusungidwa kwake. Kulimbikitsa ownership ya anthu akumudzi kuti akhale involved kwambiri mu nkhani za umoyo, pankhani za magulidwe a mankhwala, pankhani kuonetsetsa kuti mankhwala akuteteza akabwera ku facility akuyenda bwanji. So njira zingati zimenezi tikuona kuti tikazilimbikitsa zitha kuchepetsa mavuto ena amene tili nawo ku nduna za umoyo. Kafukufuku wa Global Fund akuonetsa kuona kuti mankhwala amitundu osiyanasiyana okwana 23 pa 100 aliwonse omwe amagulidwa kuti athandize polimbana ndi HIV komanso matenda a AIDS. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mlingo wakusiyana kwa malonda akatundu oyitanisa kunja ndi katundu yemwe dziko lino limatumiza wakwera ndi 1.1 trillion kwacha. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula bungwe la ADMAC kuti litumize chimanga m'misika yake yonse. Mu ripoti lathu lapadera mtolankhani wathu Sam Kalimira akutengera ku chipatala chaching'ono cha Mzokoto komwe anthu akulondera okha mankhwala kuti asabedwe. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa
X @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895#. Munali ndine Vayana Chunga. Usiku wabambana. This November, we've got a special gift for you. Okay. Whenever you're ready, we're treating all GoTV Super customers to the best of GoTV Super Plus. Enjoy non-stop Premier League action on a dedicated Super Sport channel. The hottest shot in the history of the Premier League. Delight the kids with the biggest teen icons on Disney Channel. Get starstruck with international movies and series on Studio Universal and Universal TV. Damn. And sample the best local shows on Africa Magic Showcase. So get ready to level up your entertainment with over 70 mind-blown channels as we give you the go from Super to Super Plus all November long. GoTV. Love it. Nthawi ya zanyengo ndipo muli ndine Mwayigowelo. Mmene nyengo ikhalire usiku ndi mawa. Tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi ya fumbi makamaka m'madera a mzigawo zapakati ndi kumpoto usiku uno ndi mawa. Mawa masana kuzakhala kwa mphepo kwa fumbi